Onek din ni poreo haino hai tini phaisok pai ke ang manai somir jongoro iko tabuk nor nugui manghana pisari kinaro awar bo gana nogor bo sip arom lai tabuk iko bofor theklai tongo actually manai somir jong nok bai chini nok besi challaiya emne hingangke manai somir para rogo phaikangke che ang phaijago bo phaiyangangke phok phaijagya besi challaiya phono asuk phaithang krilai iko arok bo motamoti mankha emne hingangke norong nugui no mankhana manai somir jongoro nokorai kwbangma phaisok paijak khaiyakba bini friend rok south ni tini emne hingangke buisu festival o phaimani bumar phaimani pura nobar sip tongthoksoka aro kaisa taku khoroksa phaijagui no akuthung chanai otak chai phunungnai haidi hingke nainai lagano bini akuthung rok baikhaisa joya sak nai tongni nok tini ni akuthung rok chamarok phunungnai hingkai taku phunugui rodik nini obo na wate phung diba jotono phunugui rodik ya onai dibo lago ma sini abra jubai le besel la nago bangladesh ni rong se phadi bol la aro romlai tak salamlai tongo i ano chaino tini busungmela thanglai nai tini ke second ni din miya first ni din kono rokom katai kebok phaidi hingkai arok salamlai manna legano kya o as namtane taku khoromnai tongo state level busu festival o fashion show o participate khainani phaisok paijak borok phaidi hingangke borongni cinematic participate khaimani kisa nai cinematic shoot nugo stage shoot khane rok norok sabo saino mankhana bobak bokrok samanda so hongke norok nai tongdi nokbai direct busumela thangai malai sinai iko norok buskango nugui mankhana busukse pisari kotoma ajagani no arom layo tasini as nama jaga borok sinamlai no tongho jengkai yang di phaikya pisari kinaro bo pura war kotoma tei kuai bukajak pisari kinar jeng tabuk thangai tongo nokla digi monai somirni kaila bari furu je phaimani onek balogui thanga tini se tei wesa phaipiru ang nogo 3 days later. Haino hai tini monai somir songoro phaisok paijau khang iko tabuk hingangke mokhai chalaina nai tongo ta mokhai norok saino mankhana taklai bosorni puilang nai tini belai khe tabuk yang mosorok yoglai tongo moso kusu motom khe bahai phai tongka khutui chorai tongka ge yang somruoi sabinai sabigi tongo nge nok sasa khaimne hingangke taklai bosorni hingangke ta kaisa yang di hingangke ani gosong boijik song bor hingangke awan silayo yang tai khoroksa tongo bo hingangke bong goria puja se phaiyaku je babe awan nugui osana musukjak tongka puila sakang bor cheri tak chara nai tongo yang hop ke tiklai ru khatabo biar ma yogoi nge finally chapru phunungnai nong no norok khoti rok sorai ke sorai tongdi obideno nai bye a video nonai bo phai sokoi kya mukhi lak su khobor manoi harungni kasa bogata mutum bakai mana sih kira nonoi mayoni mukhangni yang digi reaction nai nei busuk jora bo phayung tong boyam ne mukhi sana musuk jak bono tui phayo tini obo ingo angge thaisung angge yang para krei bong nogara ni tui phaybo tini o watai no bar phaipuro kraimani abono do apur thaisa ka khatui do tui phaysen saime mukhi sana dol ni mang ni mak thamtini aguli thanai angge borok aguli thangpuro train rogo ayang digi ingo rogo da besi ma thangno ayabono kirjagi tongo tabo mo sanu nugui oborong gangga awan khaitlang nayo obong gangga amne ke goria puja nawanya obong gangga buisuni se nai tong rungni buisuni ge goria puru gangga borok snami char phane hnuyang khoku tuisau phaye khakloni thaisokni
Finally tabo hungangke shopping na nakhya iko mosoro khulite kya moso hungangke to ekbare gosaga unia thaisa tabo shopping mani ya ulo sedugun na nai color boba ke nokor lage to moso kosak bai awan serene seri tongo awan snamai tongo yang mu khishna snamai tongo somrok tes khedi somrok yang hingangke monai hingangke bin buku mino dalai ki gojago buku mui hingangke bazar thango bini bosaya kari saya buku min bagai askan angjago boskan belai ke maya khaina bo bono maya khaina buku mui abon bagai no bo maya khayo bini channel le bo bos ban sugia angsa efan tongna hinubo kumun bagai di bati thaisa hinje sawo kai dokon hingke nor ngai tong di soya kare chapru phungnai no so guys finally ko ba hingha mukhini view oh finally shuru khaisi na inge ikono nugui manghna chor pa masungka chok Sini gak lagi kita rumah. Suka kita di sini deh kamu ya. Sini gak apa tuh kita cari. Kamu tahu kita? Cari. Masuk. Sengkam kita dalam kan kau. Masuk pada dalam kau. Dalam kau aja. Kamu kah? Harus salam Maria semua. Yo ke. Ngajin kam neng sama dong. sao yok jak lai hai pan chalai tong ko duita system tong ho jaga alada alada khisna mojak ko bunga ke chinir jak ko bunga ketir jak jengka ketir jak dol babor ke chinir jak dol uyang ga ke catering pho